Ca sù, ta Hollywood Cjargnele, ven a stâi Tumieç, i tignìn une vore a dâus informazions precises un pôc su dut ce che vin in Friûl. Ma bisugne tacâ das fondes, prin di rivâ, par esempli, a chê che e je la miôr ricete dai cjarsons. La lenghe furlane, par esempli, ce ese? Ese pardabon une lenghe? E se sì, parcè? Cumò us conti ben jo la veretât, ma nin par ordin. Numar un. Il furlan. Esel un miscliçot di talian, todesc, francês e sloven? No, il furlan al è il risultât da la evoluzion dal latin che a vevin puartât i romans dopo la concuiste di chel che vuê i clamìn il Friûl. Cheste fevele, za sul imprin, e veve tacât a jessi particolâr par vie che la cjacaravin, cu la lôr inflession, encje i carnics che a vivevin achì prin dai romans. Ma cul lâ dai secui a àn cjapât sù formes e peraules das lenghes di chei popui che a son passâts par chenti o che a son diventâts nostis vicins di cjase. Cul an 1000 però podìn za cjacarâ di une lenghe ben definide. E je nassude uficialmentri la lenghe furlane, che e tache a jessi doprade encje tai tescj scrits. Duncje, capît? Il furlan a no è une derivazion dal talian, ma une lenghe che si è svilupade in maniere indipendente. Numar doi. Cuâi soni i parincj dal furlan? I linguiscj a classifichin il furlan ta grande famee das lenghes romaniches, stant che e je derivade dal latin, tant che il talian, il francês, il spagnûl, il rumen, il catalan e vie indenant. Ma, in particolâr, tal grup das lenghes retoromaniches, dongje dal ladin, che si fevele tas Dolomites in provincie di Trent, Bolzan e di Belun, e dal romanç, che si cjacare tal cjanton dai Grisons in Svuizare. Oh! In Svuizare il romanç lu metin encje tas banconotes! Numar trê. Ma alore il furlan e je une lenghe a ducj i efiets? Nancje discori! La noste marilenghe e à particolaritâts gramaticâls che la rindin uniche. No dome. Nô furlans i sin cussients di cjacarâ une lenghe e si scjaldìn subit se sintìn chê peraulute che e tache par D. E za chest al è un fat impuartant par che une fevele e seti clamade lenghe. Ma se nol bastàs, il furlan al à encje une leterature antighe e siore, dal 1300 al dì di vuê, une sô lenghe leterarie di riferiment e une sô grafie uficiâl. E se a fossin ancjemò dubis, no stin a dismenteâsi che la lenghe furlane e je riconossude formalmentri da bande das istituzions, dal Consei di Europe, da Costituzion e das leçs dal Stât talian e di chês das regjons Friûl Vignesie Julie e Venit. Mighe pôc, no mo? Vêso ancjemò dubis sul furlan? Sigûr di no, graciis a YoupalTubo! E alore, se no lu vês za fat, fracait chi sot par notâsi sul canâl e stânus daûr. Mandi!